Yo siempre creí que el amor era un telón que se cierra sin avisar. Pero esa noche en el Teatro de Tarragona, con el olor a madera vieja y sudor de actores, José me miró como si yo fuera el villano de su propia tragedia. Alejandro. Cásate conmigo, dijo, arrodillado en el escenario vacío. Pero su voz no era una promesa, era una sentencia de muerte para todo lo que habíamos construido en las sombras. Y yo. Joder. Yo solo pude pensar en cómo preferiría casarme con el puto jefe de escenario que actuar en otra boda falsa. Porque al menos el viejo Ramón no me rompería el alma con mentiras envueltas en aplausos. El eco de su propuesta rebotó en las butacas vacías como un disparo en la oscuridad. Mi corazón latió tan fuerte que pensé que el público invisible nos pillaría. Aunque éramos solo nosotros dos. Desnudos de disfraces por primera vez en meses. ¿Estás loco?, susurré. Pero él ya estaba de pie. Con esa sonrisa torcida que me había enamorado en el primer ensayo. Cuando interpretábamos a amantes prohibidos en una obra de Lorca que olía a azufre y deseo reprimido. No. Amor. Estoy harto de escondernos. Tarragona es pequeña. Pero el mundo no tiene por qué serlo para nosotros. Sus palabras me golpearon como una ola del Mediterráneo en invierno, frías. Inevitables. Y cargadas de sal que quema las heridas abiertas. No era la primera vez que José jugaba con fuego. Habíamos empezado como un error escénico, yo. Alejandro. El actor novato de 28 años con acento de barrio obrero. Llegando a Tarragona huyendo de Barcelona y sus promesas rotas, él. El director estrella de 35. Con ojos verdes que cortaban como cuchillos y un ego que llenaba el teatro Thalia entero. La primera noche. Después de una función de Yerma. Me invitó a su camerino con una botella de vermú y una excusa tonta sobre mejorar mi monólogo. Terminamos enredados en el sofá de cuero gastado. Con el zumbido de los focos apagándose como testigos mudos. Esto no puede salir de aquí. Jadeé mientras él me besaba el cuello. Y el río. Bajo y ronco, aquí es donde viven los secretos. Ale. En los escenarios que nadie ve. Pero los secretos en Tarragona no duran. La ciudad es un puño cerrado, playas que queman al mediodía. Murallas romanas que susurran historias de conquistas fallidas. Y un teatro que es el corazón latiendo de la costa. Donde todo el mundo se conoce por el olor a sal y a vino rancio. Mi familia. Allá en el barrio de Eixample. Ya me había desheredado en silencio cuando confesé. A los 18. Que no miraría a las chicas como mi hermana lo hacía. Eres un maricón. Pero no lo grites. Me dijo mi padre. Un pescador jubilado con manos como redes enredadas. Mientras mi madre lloraba en la cocina oliendo a paella quemada. Vine a Tarragona por eso, por un escenario donde pudiera ser alguien más. Donde el maquillaje borrara las miradas de juicio. Y José. Joder. José era mi salvación y mi cadena. Me dio papeles que me hicieron brillar. Me dio noches en su ático con vistas al mar donde podíamos follar sin miedos. Pero siempre con la puerta cerrada y las cortinas echadas. Eres mi mejor actor. Me decía. Pero en sus ojos veía el miedo a que su ex. Ese cabrón de Madrid. Volviera y lo arrastrara de nuevo al armario. Las semanas siguientes a la propuesta fueron un ensayo interminable de comedia negra. Por fuera. Todo seguía igual, ensayos en el Thalia donde yo interpretaba al amante traicionado en la casa de Bernarda Alba. Con José dirigiendo desde la platea. Su voz amplificada como un dios caprichoso. Más pasión. Alejandro. Haz que duela. Gritaba.
Y yo obedecía, canalizando cada orden en mis venas como veneno dulce. Pero por dentro, el nudo se apretaba. Él empezó a hablar de normalidad, cenas con amigos en el puerto, donde yo tenía que fingir risas con sus colegas heteros, bebiendo sangría mientras sus manos rozaban las mías bajo la mesa como un código Morse desesperado. Imagina si pudiéramos caminar por la Rambla Nova tomados de la mano. Murmuraba en la cama, su aliento caliente contra mi hombro. Yo asentía. Pero mi mente gritaba, ¿y si nos tiran piedras? ¿José? ¿Y si tu familia? Esos terratenientes de Reus. ¿Te cortan el cuello por elegir a un puto actor de segunda? La presión crecía como la marea en Arrabasada. Lenta pero inexorable. Una noche. Después de una función. Ramón. El jefe de escenario, un viejo con bigote como escoba y ojos que lo veían todo. Me pilló saliendo del camerino de José con la camisa desabotonada. Cuidado, chaval. Gruñó mientras enrollaba cables. Su voz ronca por años de humo. Aquí el telón cae. Pero los chismes suben como humo. No dije nada. Solo bajé la cabeza y caminé hacia la noche salada, donde las luces de los bares parpadeaban como promesas falsas. José lo negó todo esa semana, Ramón es un dinosaurio. No sabe nada. Pero yo veía las grietas, sus llamadas a medianoche a su hermana en Barcelona. Sus silencios cuando hablábamos de futuro. Y yo. Idiota. Me tragaba el orgullo como un trago de absenta. Porque amarlo dolía menos que perderlo. El Vic ACHAM se convirtió en una herida supurante. En el teatro. Todo era fingir, yo besaba a actrices en escena con la lengua tiesa. Mientras José dirigía con puño de hierro. Sus celos ardiendo en cada corte de guión. No me gusta cómo la miras. Me espetó una vez en el pasillo, empujándome contra la pared con una mano que temblaba. ¿Es teatro? Joder. Respondí. Pero su beso posterior fue castigo. Dientes y rabia. Como si quisiera marcarme para que nadie más reclamara lo que era suyo. Fuera del escenario. Era peor, visitas a su familia en las afueras, donde su madre me presentaba como el amigo del teatro y su padre me daba palmadas en la espalda como a un perro fiel. Deberías sentar cabeza. José. Encuentra una buena chica, decía el viejo. Y José reía. Pero sus ojos buscaban los míos en la penumbra de la finca, suplicando silencio. Yo callaba. Siempre callaba. Porque el amor en las sombras es un arte de sacrificio, das tu voz por un roce robado. Tu dignidad por una noche entera. Pero el silencio tiene peso. Empecé a ahogarme en él. Noches solo en mi piso diminuto cerca del anfiteatro romano. Mirando el techo agrietado mientras el mar rugía a lo lejos. Recordando cómo mi primer novio en Barcelona me dejó por ser demasiado dramático. José era diferente. O eso me decía. Pero las dudas carcomían, ¿era yo su rebelión o su secreto sucio? Una tarde. Durante un descanso. Lo vi en el café del puerto con un productor de Valencia. Riendo con esa soltura que me negaba en público. Me acerqué. Fingiendo casualidad. Y él me presentó como Alejandro. Mi estrella. El productor guiñó un ojo, suerte que tienes un director tan guapo. José palideció. Y esa noche. En su ático. Explotó, no puedes aparecer así. ¿Quieres que nos jodan? Grité de vuelta por primera vez, quiero ser algo más que tu puta sombra.
Nos follamos con furia después. Cuerpos chocando como olas contra acantilados. Pero al amanecer, el vacío era mayor. Tarragona. Con su sol implacable. Iluminaba todo, las mentiras. Los miedos. Y mi propia cobardía. La DNN llegó al límite en una gira a Reus, donde José insistió en que compartiéramos habitación por economía. El hotel era un cuchitril con vistas a viñedos secos. Y allí, entre sábanas que olían a humedad, me confesó su terror: mi padre me desheredaría. Mi carrera se iría a la mierda. Pero contigo quiero intentarlo. Lágrimas calientes en mi pecho. Promesas susurradas al ritmo de respiraciones entrecortadas. Volvimos a Tarragona con un plan: anunciar el compromiso en privado. Luego público. Paso a paso. Pero el destino. Ese cabrón. Tiene guión propio. La grieta se abrió de golpe esa mañana de julio, cuando el sol de Tarragona entraba a raudales por las persianas del Thalia, pintando rayas doradas en el suelo de tablones crujientes. Yo estaba en el escenario, repasando líneas para la próxima función de Bodas de Sangre. Mi cuerpo cubierto solo por un pantalón de chándal raído. Sudor perlando mi piel como gotas de rocío en una hoja a punto de romperse. José irrumpió desde las bambalinas. Teléfono en mano. Su rostro pálido como la cal de las murallas. Ale. Mi hermana. ¿Ha visto una foto? El mundo se inclinó. ¿Qué foto? Pregunté. Pero ya lo sabía, en las redes del teatro. Alguien había subido una imagen de la gira. Nosotros dos en el bar del hotel. Demasiado cerca. Sus dedos en mi muñeca como un lazo invisible. No era nada explícito, un abrazo de camaradas. ¿Una risa compartida? Pero en Tarragona. Las lenguas arden más que el mediodía. Su hermana. Esa devota de misa diaria con ojos de halcón. Lo llamó histérica: José. ¿Qué coño es esto? Estás con un hombre. Él colgó temblando. Y yo lo abracé, sintiendo su corazón martillear contra el mío como un tambor de guerra. Dile la verdad, murmuré. Pero él se apartó. Ojos enloquecidos: ¿no entiendes? Ella se lo dirá a mis padres. Y entonces, el silencio que siguió fue un abismo. Me vestí en piloto automático, el algodón pegándose a mi piel como una segunda piel de vergüenza. Y salí al pasillo donde Ramón ya barría, su mirada cómplice clavándose en mí como un anzuelo. El día se arrastró como una procesión de Semana Santa, ensayos donde José me dirigía con voz quebrada. Cortes en mis diálogos que dolían más que reprimendas. Siente el dolor. Alejandro. Haz que sangre. Gritaba. Pero era a él a quien veía sangrar por dentro. Un corte invisible que supuraba mentiras. Al atardecer. En la playa de la Sabinosa. Nos sentamos en la arena caliente. El mar lamiendo nuestras pies como un perro fiel. Lo arreglaré, prometió. Su mano en mi rodilla. Pero sus ojos miraban al horizonte, donde los barcos pesqueros se mecían como almas errantes. Yo quise creerle. Joder. Quise hundirme en esa ilusión como en las olas. Pero el nudo en mi garganta sabía la verdad: el secreto ya no era nuestro. Esa noche, el teatro bullía con la función. Yo en el escenario. Sangre falsa goteando de mi mano mientras recitaba versos de pasión prohibida.
El público, turistas y locales con olor a marisco aplaudiendo como si no supieran que la tragedia era real. José observaba desde la caja técnica. Su silueta recortada contra las luces. Y cuando bajé el telón, me esperó en el camerino con una botella de cava y una sonrisa forzada. Brindemos por nosotros, dijo. Pero el corcho saltó como un disparo. Y el espumoso se derramó como lágrimas. Nos besamos allí. Con el maquillaje aún en mi cara. Sus manos arrancando botones como si quisiera desollarme vivo. Te quiero, Ale. Más que a nada. Pero en su voz oí el eco de la duda. Y me odié por tragármela de nuevo. Los días siguientes fueron un baile en el filo de la navaja. Llamadas de su familia, su madre llorando por teléfono. Su padre exigiendo explicaciones como un hombre. José las esquivaba con excusas, es solo un amigo. Mamá. Pero cada una le robaba un pedazo. Yo lo veía marchitarse, ojeras como moretones. Guiones arrugados en su escritorio. Noches en vela donde se levantaba a fumar en el balcón. El humo subiendo como plegarias fallidas. Deberíamos irnos. Le dije una madrugada. Mi cabeza en su regazo. El olor de su piel mezclado con tabaco. ¿A dónde? A Barcelona. ¿Dónde tú huiste? Su risa fue amarga. Y me callé. Porque tocar mis heridas era su arma secreta. En el teatro. La tensión se filtraba como humedad en las paredes. Ramón me acorraló un día en el almacén de decorados, chaval. El amor es como un telón, si lo fuerzas, se rasga. Le di las gracias con un gesto. Pero sus palabras se clavaron. Y entonces. El turning point, una carta en el buzón de José. De su padre. Con membrete de abogado. La abrí yo por error o por instinto. Y las palabras me helaron, si no cortas esto. Pierdes todo. La herencia. El nombre. Tu lugar en esta familia. José la encontró hecha trizas en la basura. Y su mirada al mirarme fue de traición pura. ¿La leíste? Grité de vuelta, porque te estás ahogando y no lo ves. La pelea estalló como tormenta, platos rotos en la cocina. Acusaciones volando como cuchillos. Tú me arruinas. Sollozó él. ¿Y yo? ¿Roto? Salí a la noche de Tarragona. El viento salado azotándome la cara como bofetadas. Caminé hasta el puerto, donde las luces de los barcos parpadeaban como ojos acusadores. Me senté en el muelle, pies colgando sobre el agua negra. Y por primera vez en meses, lloré sin vergüenza. El secreto nos había devorado, yo. El actor que fingía pasión en escena pero no en la vida, él. El director que orquestaba tragedias ajenas pero no la suya. Cuando volví al amanecer, José estaba dormido en el sofá. La carta en su mano como un talismán maldito. Me acosté a su lado. ¿Exhausto? Y en ese silencio roto, supe que el telón estaba cayendo. El silencio posterior a la pelea fue un vacío que succionaba el aire de la habitación. Como si el ático de José se hubiera convertido en una tumba abierta al mar. Desperté con el sol filtrándose por las grietas de las persianas. Su cuerpo pegado al mío en una tregua frágil. Sudor y lágrimas secas como mapas de batalla en nuestra piel. No hablamos de la carta, en cambio. Preparamos café en la cocina destrozada. Recogiendo fragmentos de porcelana con manos temblorosas. Como si barrer el desastre físico pudiera limpiar el emocional. Lo superaremos.
murmuró él, vertiendo leche en mi taza. Pero su voz era un hilo. Y yo solo asentí. Porque las palabras ya no bastaban. El teatro se convirtió en nuestro refugio precario. Ensayos donde perdíamos en los diálogos. Cuerpos chocando en coreografías que dolían de verdad. El público ajeno a la sangre real bajo el maquillaje. Una noche. Durante Bodas de Sangre. Mi personaje moría en escena. Un cuchillo falso hundiéndose en mi pecho. Y mientras yacía allí fingiendo agonía, vi a José en la primera fila. Lágrimas genuinas surcando su rostro. El aplauso final fue ensordecedor. Pero cuando me incorporé, él ya se había ido, dejando solo el eco de su ausencia. Los chismes empezaron a filtrarse como arena por las grietas. En el bar del Thalia. Actores susurrando sobre el director y su favorito. Miradas que pinchaban como espinas. Ramón me dio una palmada en la espalda un día, la verdad sale a flote. Como los cuerpos en el Ebro. Intenté reírme. Pero salió ahogado. José. Por su parte. Se endureció, rechazó invitaciones familiares. Canceló reuniones con productores. Y en la cama. Su toque se volvió posesivo. Como si temiera que yo evaporara. Eres mío. Gruñía contra mi cuello. Y yo me entregaba. Porque en esos momentos, el mundo se reducía a piel y aliento. Un oasis en el desierto de mentiras. Pero el desierto se expandía. Su hermana apareció un sábado en el teatro. Cruz de madera en el cuello. Ojos rojos de vigilia. La encontré esperándolo en el foyer. Su voz un látigo: papá está enfermo por tu culpa. José. ¿Vas a destruirnos por un capricho? Él palideció. Y yo. Oculto tras el telón. Oí cada palabra como un puñetazo. Cuando ella se fue, José se derrumbó en mis brazos. No es un capricho. Ale. Eres mi vida. Pero esa noche, solo en mi piso, dudé por primera vez, ¿y si lo era para él? ¿Y si yo era solo el rebelde que lo hacía sentir vivo? ¿Hasta que el precio subiera demasiado? La presión familiar escaló como una marea de levante. Llamadas a medianoche. Mensajes que José borraba con furia. Una visita sorpresa de su madre a Tarragona. Fingiendo ver una función. Cenamos los tres en un restaurante del puerto. Mariscos crudos y vino tinto como sangre. Sus ojos escrutándome como a un intruso. Eres un buen chico, Alejandro, dijo ella. Su mano en la mía helada. Pero José necesita estabilidad. Una familia de verdad. Él apretó mi muslo bajo la mesa hasta doler. Y yo sonreí. Contando mentiras sobre mi novia en Barcelona, que sonaban falsas incluso para mí. De vuelta en el ático. José vomitó en el baño. El estrés royéndole las entrañas. Y yo lo sostuve. Susurrando tonterías sobre fugas a Ibiza. Pero en mi cabeza. El gancho se hundía más, cuanto más podía soportar antes de romperme. El punto de no retorno llegó en la fiesta de fin de temporada del Thalia. Un caos de jazz y cava en el jardín trasero. Luces colgando como estrellas falsas sobre la piscina iluminada. Todo Tarragona artística estaba allí, actores borrachos. Mecenas con puros caros. Ramón sirviendo copas con su bigote torcido. José y yo nos movíamos como sombras. Toques robados en la oscuridad. Risas forzadas con conocidos. Pero entonces,
El productor de Valencia, ese mismo cabrón de ojos lascivos, se acercó con una copa en mano. José. ¿Cuándo nos das la exclusiva? Tú y tu muso aquí presente. El silencio cayó como plomo. José se congeló. Yo sentí el calor subir a mi cara. Y antes de que él respondiera, su padre apareció en la puerta. Imprevisto. Con bastón y mirada de tormenta. Hijo. Basta de farsas. Vuelve a casa. El aire se espesó. José tartamudeó excusas. Pero su padre lo arrastró a un rincón. Voces subiendo como humo, eres una vergüenza. Por un maricón vas a tirarlo todo. Yo oí maricón como un latigazo. Y avancé. Corazón en la garganta, señor. Yo. Pero José me cortó con una mirada de pánico, vete. Ale. Esto no es tuyo. Me fui. No al piso. Sino a la playa. Donde la luna plateaba las olas como cuchillas. Me quité la camisa. Corrí al agua fría hasta que el Mediterráneo me tragó. Salen los ojos mezclándose con lágrimas. Nadé hasta que los músculos ardieron. Gritando al vacío, ¿por qué siempre huyo? Cuando salí. Empapado y temblando. Ramón estaba allí con una toalla, el telón no cae solo. Chaval. A veces hay que empujarlo. Esa noche. José no volvió. Dormí solo. El teléfono mudo. Y al amanecer. Un mensaje, lo siento. Necesito tiempo. ¿El tiempo? Joder. El tiempo era el enemigo, el que nos había robado meses en sombras. El que ahora me dejaba vacío. Fui al teatro. Encontré el escenario desierto. Y me senté en el borde. Piernas colgando sobre el foso orquestal. Imaginando caídas. El Vic ACH no era solo el rechazo, era la certeza de que, por amarlo, me había convertido en mi propio villano. Los días sin José se estiraron como chicle viejo. Pegajosos y sin sabor. Tarragona un laberinto de recuerdos que pinchaban a cada esquina. El Teatro Thalia. Antes mi santuario. Se volvió mausoleo, ecos de risas pasadas en los pasillos. Su colonia fantasma en los asientos. Me arrastraba a ensayos freelance en un grupito amateur de la costa. Interpretando monólogos a medias en sótanos húmedos. Pero cada línea salía hueca. Como si mi voz se hubiera quedado en su ático. Ramón me vigilaba con ojos de padre postizo. Come. Chaval. El hambre no mata al actor. Pero lo hace invisible. Le agradecía con un café negro. Pero el apetito se había ido con él. Mensajes esporádicos de José, estoy en Reus con la familia. ¿Todo bien? Mentiras cortas como navajas. Yo respondía con puntos suspensivos. Porque el orgullo es un escudo endeble. Una noche. Solo en mi piso. Abrí una botella de ron del Caribe, regalo de un turista borracho, y marqué su número. Pero colgué antes del tono. En cambio, escribí en un cuaderno viejo, preferiría casarme con el jefe de escenario que actuar en otra boda falsa. La frase salió sola. Cruda. Y la repetí en voz alta hasta que las paredes parecieron aplaudir. La ciudad conspiraba contra mí. En el mercado de San Jordi. Vi a su hermana comprando naranjas. Su mirada desviándose como un reproche. En la Rambla Nova. Parejas heterosexuales tomados de la mano. Riendo bajo los plátanos. Y yo desviaba la vista al mar.
preguntándome si el agua borraría esta quemadura. Intenté citas absurdas, un barman de vals con tatuajes de anclas. Un escritor de Pasi con ojos soñadores. Pero terminaban en besos fríos. Cuerpos que no encajaban. Eres intenso, decían. Y yo reía, eso es lo que pasa cuando te rompen en dos. El turning point definitivo irrumpió como un vendaval de Mistral, una llamada de Ramón a medianoche. Ven al teatro. Ahora. Corrí por calles empedradas. El viento azotando mi chaqueta como alas rotas. Y lo encontré en el foyer. Fumando un puro rancio. José está arriba. Ha venido a recoger sus cosas. Pero. No está solo. Subí las escaleras con piernas de plomo. El corazón un tambor desbocado. La puerta del camerino entreabierta, José. Inclinado sobre el escritorio. Besando a un actor joven y el nuevo. Con pelo rubio y risa fácil. Sus manos enredadas en camisas desabotonadas. El mundo se partió. No grité. No entré. Me quedé en las sombras. Viendo cómo el hombre que me había prometido el mundo se perdía en otro. Su boca devorando mentiras que yo conocía de memoria. Cuando se separaron. Jadeantes. José murmuró, esto no significa nada. Es solo. ¿Alivio? El rubio río, como con el otro. Y José no lo negó. Bajé entonces. Silencioso como un fantasma. Y salí al escenario vacío. Donde me senté en el centro. Luces mortecinas iluminando mi silueta como en una función fallida. Lágrimas calientes rodaron. Saladas como el mar. Y por primera vez. No fingí dolor, lo viví. Crudo. Hasta que el pecho se me hundió como un telón rasgado. Al amanecer. José me encontró allí. Acurrucado contra la madera. Ale. ¿Qué haces aquí? Su voz era sorpresa fingida. Pero yo levanté la vista. Ojos hinchados, acabando la escena que empezamos. Él balbuceó excusas y estrés. Soledad. No es lo que piensas. Pero yo lo corté, lo es. Y duele como la hostia. Se arrodilló. Manos en mis rodillas, te quiero. Esto fue un error. Pero sus ojos traicionaban, miedo. No amor. Me levanté. Sacudiéndome como un perro mojado, vete. José. Ensaya tu nueva obra sin mí. El vacío posterior fue un abismo. Días en cama. Persianas cerradas contra el sol traidor de Tarragona. Alimentándome de pan rancio y recuerdos amargos. Ramón me trajo sopa, el teatro no espera. Pero la vida sí. Salí entonces. Caminando por el anfiteatro romano. Piedras milenarias bajo mis pies como ecos de glorias perdidas. En una taberna del barrio. Un viejo me contó de amantes gladiadores que morían por un beso robado. El amor es arena. Dijo. Se escapa, pero deja huella. Asentí. Y por primera vez. Sentí el escozor de la libertad, dolorosa. Pero mía. La ruptura no fue un telón que cae, fue un incendio lento. Consumiendo todo hasta dejar cenizas que el viento de levante dispersaba por la costa. José se fue a Reus por un tiempo. Dejando el ático vacío como un camerino abandonado. Guiones a medio leer y su colonia en el baño como fantasmas olfativos. Yo.
Alejandro. Me convertí en un actor de una sola función, la de sobrevivir. Alquilé un piso más pequeño cerca del puerto. Paredes blancas que no guardaban secretos. Y empecé a ensayar solo en el espejo. Monólogos de Ray y redención que nadie vería. Tarragona me escupía verdades. En el Thalia. Ramón me dio un rol secundario en una obra nueva, El público. De Lorca. Irónico como un puñetazo. Donde interpretaba a un torero que ama en secreto. Haz lo tuyo. Gruñó el viejo. Y lo hice, cada embestida del toro era José. Cada capa roja un velo de mentiras. El público aplaudía. Pero yo veía sus rostros como máscaras, cuántos secretos guardaban bajo la piel. Después de las funciones. Caminaba por la playa al alba. Pies hundiéndose en arena fría. Recogiendo conchas rotas como metáforas baratas de mi corazón. Los amigos, esos pocos que quedaban, intentaban rescatarme. Una noche en el bar El Yagut. Con copas de moscatel y aceitunas negras. El rubio sí. Ese mismo. Ahora con remordimientos falsos se acercó, siento lo de José. Fue un error. Le tiré el vino en la cara, el error fue creer en él. Vete a follar tus culpas a otro lado. Salí tambaleando. El mar rugiendo aprobación. Y vomité en un callejón. Bilis y rabia mezcladas. Esa noche. Escribí una carta que no envié, preferiría casarme con Ramón que revivir tu traición. Al menos él es honesto en su gruñido. El clímax se gestó en silencio. Como una tormenta que se acumula en el horizonte. Semanas después. José volvió a Tarragona, llamadas de productores. Decían. Y su sombra se coló en el teatro como niebla. Lo vi en el foyer. Más delgado. Ojos hundidos como pozos. Hablando con mecenas con esa sonrisa ensayada. Evité sus miradas. Pero el destino. Cabrón. Nos cruzó en el pasillo de bambalinas, cables enrollados a nuestros pies como serpientes. Ale. Susurró. Mano en mi brazo. Tenemos que hablar. El toque quemó. Pero no me aparté, habla. Entonces. Pero sin promesas. Fuimos a su viejo camerino. El sofá de cuero aún con la marca de nuestros cuerpos. Se sentó. Rodillas temblando, fui un cobarde. Mi padre. Me cortó todo. La herencia. Los contactos. Por ti. O por mí. No sé. Lágrimas rodaron. Genuinas esta vez. Y por un segundo. Quise creer. Pero el dolor es un director implacable, y el rubio. Fue cobardía también. Él palideció, un rebote. Vacío. Tú eres el real. Me levanté. Voz ronca, el real soy yo. José. El que se quedó mientras tú huías. El que te dio todo. Y recibió migajas. Sus ojos suplicaron. Pero yo continué. Palabras saliendo como sangre de una herida reabierta, te amé en las sombras. Actué tu amor como un papel secundario. Pero no más. Prefiero el escenario vacío que tu telón falso. Él se derrumbó. Sollozos ahogados contra el escritorio. Y por primera vez. No lo consolé. Salí. Dejando la puerta abierta como una invitación a su propia verdad. El pasillo se extendió infinito. Luces de emergencia parpadeando como latidos.
Y en el escenario. Con el teatro vacío. Grité mi monólogo final, versos de Lorca sobre amores que queman. Voz rompiéndose en ecos que rebotaban en las butacas. No fue ruidoso. No hubo aplausos, solo yo. Desnudo de fingimientos. Sintiendo el peso levantarse como niebla al sol. Esa noche. Caminé por la muralla del mar. Viento salado limpiando mi cara. Y supe que el clímax no era la pelea, era la quietud después. El silencio donde mi voz por fin resonaba sola. El Ucaotrao fue un río lento. No un torrente, aguas turbias que arrastran sedimentos antes de aclararse. José no me buscó más, rumores decían que había vuelto a Reus. Dirigiendo una troupe menor en un teatro polvoriento. Su brillo apagado como una bombilla fundida. Oí que su padre había muerto, un infarto. Decían. De decepciones. Y su familia lo arrastró de vuelta al redil. Con una novia apropiada de la alta sociedad tarraconense. No fui al funeral, en cambio. Planté un olivo en el jardín del Talia. Raíces hundidas en tierra seca como ancla para mi propia alma. Ramón se convirtió en mi brújula, el amor no es guión. Chaval. Es improvisar con lo que queda. Me dio el rol principal en una nueva producción, La casa de Bernarda Alba. De nuevo. Pero esta vez como el amante libre. Y en los ensayos. Canalicé el dolor en cada gesto, ojos que no suplican. Pasos que no retroceden. El público lo sintió, las críticas en La Vanguardia hablaban de una interpretación visceral. Como si el actor sangrara verdades. Dinero entró. Lo suficiente para pintar mi piso de azul mar. Comprar un catre decente y un espejo grande donde practicar sonrisas genuinas. La curación llegó en fragmentos. Una mañana en la playa de la Arrabasada. Recogiendo algas con un grupo de jubilados, terapia improvisada. Conocí a un pintor de Valencia. Manos manchadas de óleo y ojos que veían sin juzgar. No fue amor, fue charla, sobre colores que duelen. Sobre lienzos en blanco después de tormentas. El rojo es traición. Dijo. Y yo reí, para mí. ¿Es renacimiento? Caminamos hasta el atardecer. Pies en el agua. Y por primera vez. Hablé de José sin que el nombre cortara como vidrio. José pagó su precio en silencio. Meses después. Ramón me pasó un sobre, una carta suya. ¿Temblorosa? Ale. Lo perdí todo por miedo. Tú eras mi luz. Y la apagué. Si lees esto. Sabe que vivo en sombras. Dirigiendo fantasmas. No respondí, quemé la carta en la chimenea del teatro. Cenizas subiendo como plegarias liberadas. Oí que su novia lo dejó, no era pasión. Era deber. Decían. Y que bebía solo en bares de Reus. Contando anécdotas de glorias pasadas. No sentí venganza. Solo una tristeza quieta, por el hombre que pudo ser. Por el que yo amé. Yo. En cambio. Empecé a vivir correcto. Clases de yoga en el anfiteatro romano. Donde el sol calentaba piedras antiguas y yo estiraba músculos atados por años de contorsiones emocionales. Amigos nuevos, una actriz lesbiana de Zaragoza con risa contagiosa. Un músico callejero que tocaba flamenco en la Rambla. Follé sin promesas noches calientes con un marinero de ojos azules. Cuerpos chocando como olas sin ataduras. Y en cada roce. Aprendí, el placer no duele si no esperas eternidad. Tarragona me abrazó de vuelta, mercados donde compraba tomates maduros y queso de cabra.
Procesiones donde bailaba con extraños. El mar que lavaba pecados diarios. En el Thalia. Ramón me ascendió a asistente, tienes ojo para el drama. Pero ahora para el tuyo. Dirigí mi primera escena, un beso robado en Yerma. Y el público contuvo el aliento. Como si reconociera la verdad en el fingimiento. No fue victoria grandiosa, fue cotidianidad ganada, mañanas con café solo. Tardes ensayando bajo el sol. Noches donde el sueño venía sin pesadillas. El anillo imaginario de su propuesta, nunca real, lo tiré al mar una tormenta. Olas tragándolo como un secreto devuelto al origen. El de Am se asienta como polvo fino después de la función. Invisible pero presente. Tiñendo todo de un matiz melancólico que no duele. Solo recuerda. Hoy. Un año después. Dirijo en el Thalia con Ramón a mi lado. Gruñendo aprobaciones desde la platea. Su bigote blanco como nieve en las sierras. Tarragona brilla igual, sol que quema la piel. Mar que susurra secretos a los acantilados. Murallas que guardan ecos de amores antiguos. Yo camino por la Rambla, no va sin prisa. A veces solo. A veces con un brazo ajeno enlazado al mío, un director invitado de Madrid. Ojos curiosos y manos firmes. Y nadie nos escupe, al contrario. Un guiño de un tendero. Un aplauso lejano de turistas. José es un fantasma amable ahora, oí que monta una compañía itinerante por la costa. Obras minimalistas sobre identidades rotas. Y que vive con un compañero estable. Un escenógrafo de Barcelona que lo mira como si fuera telón de fondo. No estrella. No nos cruzamos, Tarragona es grande para heridas cerradas. Pero en noches de estreno. Cuando el telón sube y las luces bañan el escenario en oro. Pienso en él, en el chico que me enseñó a amar con rabia. En el hombre que me rompió para reconstruirme. La vida no es guión perfecto, es ensayo con errores. Aplausos irregulares y silencios que hablan. Yo elijo el silencio ahora, el de un café en el puerto al alba. Vapor subiendo como humo de pipa, el de una siesta en la playa. Arena pegada a la piel como amante perezoso, el de un monólogo improvisado para mí solo. Voz resonando en el pecho como mar en concha. ¿Fue traición o lección? No hay veredicto, solo la pregunta que flota. Como niebla matutina, ¿preferirías casarte con el jefe de escenario que actuar otra boda falsa? Y en el viento salado. Tarragona responde, sí. Siempre sí. Porque el verdadero acto es vivir sin máscara.